Aji toh ami khan bagan sapha kuri ase. Etu moi laga maiki ase. Dunia te thaka tak toh kam kuri kena khabo lagibo. Tok pai hoile bi upai nai. Aji toh bagan sapha kuri ase de, moikhan bi chutu mutu thalibo koina na. Lai pata ase etu. Aro marcha khan ase. Sati khan para dise etu bijon lagaisile ekdam bhal para olaise etu. Aro moi la ghor ase etu, moi toh yate thake. Aro moi la chokra ase etu. Tai la naam toh Peter ase. Thali sapha kuri ase tai. Ephale bi ase bagan. Ki sabji banai kena ase sabo. Marcha ase. Bas tenga ase etu. Aji rati toh etu logote khabo. Chop thaka manu khan nohoi. Enaka hajira kuri kena khai thake moikhan toh. Etu karne kam toh kuribo lagibo. Kam nokurise koile toh khabole napabo. Enakai toh kuri thake de. Hi. Hi. Apni khan bi moi la video ke sa ekla nohoi kena like bi kuri dibi aro subscribe bi kuri dibi moi la video ke. Aji la video tu imani kuribo aro next video te log kuribo. Bye bye.